Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takulandirani kuno ku Free Online Madrasa. Ino ndi episode ya chiwiri mu chigawo cha Nawaqidul Islam, zinthu zononga chisilamu. Mukumbukire kuti mu lesson yatha ija tidanena kuti zononga chisilamu zilipo zinthu 10, ndipo tidalonjeza kuti ma episode otsatirawa amene atakhalepo 10 tikala tikutambasula chimodzi kwa chimodzi mu zinthu zimenezi. Ndiye mu episode ino tiyambapo kufotokoza nkhani ya chinthu choyamba chimene chimaononga chisilamu cha munthu. Chinthu chimenechi ndi ashirku fi ibadati llahi ta'ala. Kumene kuti kamati shirku ndi kumuphatikizira Allah subhanahu wa ta'ala ndi zolengedwa zake. Kumuphatikizira Allah ndi zolengedwa zake. Uku ndi kungofotokoza mwachidule chifukwa episode yotsatirayi tikala tikutambasula bwinobwino nkhani yokhudza kuti shirki ndi chiyani fi lughatin wa fi shar'in, pachiyankhulo komanso mu sharia. Ndipo tidzapereka mitundu yake komanso tidzapereka zitsanzo ndi cholinga choti nkhani imeneyi tidziwe mwatsatanetsatane. Ndiye apa tingopereka umboni umene ukusonyeza kuti shirki ndi chinthu chimene chimaononga chisilamu cha munthu. Allah subhanahu wa ta'ala mu sura An-Nisa, sura number 4, ma aya awiri, aya 48 komanso aya 116, mene mwakuyankhula kuti inna Allaha, ndithudi Allah, la yaghfiru an yushraka bih, samamkhululukira uyo amene amachita shirki, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, koma amakhululuka machimo enawo posakhala shiriki komanso kwa yemwe wamufuna. Kusonyeza kuti munthu yemwe akuchita shiriki Allah samamukhululukira. Allah samamukhululukira mpang'ono pomwe. Pokhapokha munthuyu alape ndipo achitenso shahada, kusonyeza kuti amakhala kuti munthu amene akuchita shiriki yosinsilamunso yayi. Koma mukaona machimo ena monga ngati chiwerewere, kandi kumwa mowa, kandi kusuta chamba, machimo amenewa ndi machimo inde akulu, koma Allah amakhululuka komanso kwa yemwe walapa. Tikayiona aya yachiwiri ikupezeka mu sura Al-Maida, sura number 5, aya 72. Menemu Allah nde akutsindika kuti innahu man yushrik billah, ndithudi aliyense amene wachita shirki kumuphatikizira Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah janna waipanga kukhala yoletsedwa pa iyeyo, wa ma'wahu nar, ndipo malo ake okakhazikika iyeyu pa tsiku la chiweruzo ndi kumoto, wa ma lidhalimina min ansar, ndithudi anthu ochita dhulmu yomwe ili shiriki amenewo alibe owathandiza, adzakhala kumotoko mpaka nakalekale. Wa minhu, ndiye tikaona chitsanzo mu nkhani imeneyi, adhabihu li ghairi llahi, ndiye kuzinga nyama posakhala mu dzina la Allah subhanahu wa ta'ala, kaman yadhbahu liljinni au lilqabri, ngati kwa omwe amazinga chinyama kuzingira ziwanda kapenanso kuwazingira amene ali m'manda omwe ndi mizimu. Alipo anthu amene amadzitcha kuti ndi asilamu, koma akamazinga nyama amazinga nyama ndi kupereka nsembe kwa mizimu, kapena kuzinga nyama kupereka nsembe kwa ziwanda, kuzingazinga nkhuku ndi kukaziponya mu mtsinje, kuzingazinga nkhuku magazi akewa kandi kutani nawo, kusonyeza kuti izizi sakumupangira Allah subhanahu wa ta'ala,
akupangira zimene iyeyo Allah wazilenga, yani zolengedwa zake za Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo apapa akuchita shiriki yomwe yawatulutsa mu Chisilamu. Ola adziswali kasanu pa tsiku anthu amene osasilamu. Ndiye mmene tafotokozera kumayambiriro kuti titambasula mwatsatanetsatane nkhani yokhudza shirki mu episode imene ikubwerayi. Ine ndikusiyeni m'manja mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.